بانكين جرو دينك جنون جرت هيا بدبو أما البه المال خوفو ولا باتي قوتي قاسي أما قيامان إسا يا ربي بيرا خيستها إلى اللبي إساياسي نتعاري ويا ربي خي إسانا خايت أما خيت تقلق كسي مايكو روبيو الدولي جي سيقلي مايكو روبيو الدولي جي مايكو روبيو تيوكي دولو مايكو روبيو يا أبولي سوجين ممالتو سي أماني وان أتجت تفوده إساياسي دكي ولي سي أرار ساجين سيقلي إساياسي ولي نارارسي إلترا ولي نارارسي والله جوالين نارسي وإساتو كنجاري إساتو غرتي وياني نوجي چبسي إسام ماري ناغودي إسام ميتركشو ناغودي سيغلي يابو ربي جيتي إساياسي ولين نفيديو يابو أتي متان كي ديس أوردري دا سيغلي يو أروانا مان جتين أمني دا كيوان سندوبتي بروان برو دلي دا و ندبري جتين أمريكا اتقال كيسي قالتي إنجليزي دا كي سيغلي قالتين إنجليزي same thing مالتو سي وجه دبتا مي مالتو سي دغه مالتو سي امنه وامي قانون جته وامي قنتي وبو وجه ارارمي جنيتي غرتي امان ارارمي فيتي ازيب جته غرغر سفدتي خته مالك دروين بيته نما فيتو جرتا مي مالتو سي امنا ميتي نو دبر جنين يو ان ورقه بريسي يو ان ورقه بريسي يو ان توغي ورقه بريسو يو ان نو دبر جتين أشي ويليام روتو جلدك خفيجي خيني جلدك خفيجي ربي جي ساياس أبوغا نافي أتيول اللي أنا أركوا سندربو سيجله أنا أركوا سندربو دبيته تلي أماني أن دبيته أيارا غرتي كينيام بريزدان تجو أسي خاسي ساياس برندكو مي جلا تكون سير جي جلا سنرجع في سيجله جلا سنرجع في إساياس مال جين ويدا جيسن إيسن وي أن دبي إساياسي ترنا جاي سيسيو دبي إساياس مال جين أكما جبّي البيسني الباتي سن الرابو كبا تناقا قوي كرولا لال وان همبينو أيو هركما درانو فوتا جيجان قالك الباتي أكنا قبيلا تبو ديم تتنا كانت خرسا غراتي فيكو جارتين سودا الربا خاتي هاوي ولا خرارزا واللالتي جتيتما هركا خنا قچا مغير راغو تدلتي يجومتن جنان سيغله بوب جنان فودي كوتين الباتي دلتي الباتي قامدي كتتنا كتچلاله اي وان بينو يعني ايو هركما درانو فوتا جين جارتي سودا زيل واني ننقبيدا بدون بيتو جچو ذاتي زيل إساياس وين كان جيني أكما قباتي بيرا خيسة تيسي بارلمان رتي الباتي بحري ديمان كينيا جتي كما الباتي الترا ولا بوما سينا من مركنيسي نتنبينو جتي كما بيرا خيسة تيسي الباتي أكما خادريف كابيني خيسة أبتي الباتي أكما شماليسي دايتي غرتي آتيس البي جتيني شماليسي غربدي مرتي غرتي الريتشا غودچو ديم نجي ودلي خيتلين دوفو في الباتي لفا بلي سنت الباتي سن عربي جنتي بي بارلم مسنر نميچ خيني اتي ميجرا واو انت بريسي تكتكان تخل اكوما بارلم رجت سن لكي بحري خينيا متي تنغا دبين بحري خينيا متي كايتوبيا بحري خيا ايتوبياتي متي خيلتراتي جي ولا بوما التراتي سنين كجيبه مليني جرتي جي يو اكس جتك اوفا خنا بيجي في نتي ولي قالو سيغله يو اكس جتك اوف ميداب sorry أكمل الباتي سنت
akkuma gartee albaate sanitti arraabii jedhaniin. Amma gaaganaa paarlamaa yaame aboo waan sam gartee kiniina sanin fudhanne guyyaan isinitti iyyesani gaafaan isinit kijibe san kiniinan fudhanne sigale kini mataan kiyyani beeytanii disorderiidha bakka takkan taa'u sigale yaa obboleeyyan kiyya baharriinin anjeesun gaafas manaa maaniin arge malee lakkii zaayiraan ka eeltiraatii jii jedhaniin sigale yoo kasau baatte sin dhiifnu jedhaniin lollimma inni duraan kadhachaa loluufiin deema way maaliifiin deema jee dhufe eeltiraan dhiisuun teessumma sigale nuti tanaaf iyyine tanaaf waywaanne humniti tee bakka hin jirtu gaafa lola wayyaanee gartee si cinaa dhaabbanne lukkurraa hanga lubbutti jennee ummata sii kakaafne lolli ati moo hattu ganaa ka wayyaanee qofa irraa dhumate lolli abiyyi ka dhiiraa dhaabbatee lolu ka wayyaanetti irraa xumuraa jedhu sigale jenneetitti iyyinee dadhabne jedhu arra deema arraabi jeengaa ganaa arraabi gaa deemimma amma ganaa hanga gabbaatee ibsa baaftee wanni eeltiraan jenne wanni ollaa keenyaan jenne dogoggoraa kijibninin akkasitti yaa'e sun dogoggora haga jettutti eeltiraan abadan jettee kunoo manguddummaa keeniyaatis ashafar jettee diddiga sigale namichaatu beeytaa muuzaa fi baaqulu kana gartee nama hatee dhufe beeyta qaallichi mancaa qabatee itti dhufe abbaan ooyiruu hoggi qabatee itti dhufu hattuun hundi jaba baafte hoggi hattuun hundi jaba baaftu yaa obboleessa keenya mancaa kanaan mataa nurraa murinii jedhaniin hayyee dhiifamaan isinii godhaa waan hin anjuu godhaa jeen mee wanni nun jettu maali jennaan atiis ka muuza hate hudduu keeyseef kaayii jeen muuza kana ati ka baaqulate baaqul kana adda baqaysiitii baqaqaasaa dheertuu taneef keessa kaayii jeen kana ka muuzaa kun akka qabee kooflee jaansii gale maaliif kofaltamoo jeen yaa wakiyya kun qalla akkaan godhinumaan godha anka baaqulu kanan beeku kijibni shimallisilleen gartee shimallisilleen kijiba namaa kijibinaan jee an duraan uumaa keeysan jiru awwadalaani beeytanii jeellee gartee kijiba saasan shimallis akka godhinuma godha ankee kanaan hin beeyne yaa sheeyxaanticha keenya sheeyxaanticha dhiiga namaa dhugu sigale sheeyxaanticha keenya ankee kana akka ati godhuu teessu akka ati itti albaatii dila albaatee addunyaa guutuu ajeesite kanatti arraabdee fixuu teessu ankanaan na yaachisu jira ankanaan na yaachisu yaa gammadaa wallahi ilmaan oromoo yeroo hunda namni dhugaa oromoo qabu wallahi billahi nuti gaafa dheengaddaati dhuguma oromootiin namicha kana deeggaruu turre dhuguma oromoo saniin nu milkeessee ittillee milkooyne yees itti milkooyne itti cabsine wayyaaneen no matter what diina oromooti oromoo jabaa oromoo meeqa gartee zeero deebiftee wayyaaneen caccabuun sun nuu faayidaadha ibin jaawarii fi marroo fillee faayidaadha jechuudha muuzni qallaa kana sigale muuzni qallaa san kan namichiif kaa'u ka'e sigala wayyaaneen caccabuun oromoof gaariidha yes wanni hundi daaraa ta'uun oromoof gaariidha diinnan oromoo hundi caccabuun amma jaawarii fi marroof mootummaan itti aantu gana karaa laafa deemanii jechuudha wayyaaneen osoo qabeenya fuute saniin kutteenuuf gaarii miti qabsoo oromoof illee gaarii miti jechuudha sigale san gaafas itti milkooyne yes itti milkooyne jechuudha garuu gaamma tana
inni gartee wanni inni godheef yaa'ii kaaseetiin ummata diggisiisee galaan hojii mazmuurii tana gartee mazmuurii jechuun akka gartee wanti keessa buufteetuma farankaa lama keessa buuftee qalaw goota sigalee mazmuurii tana gartee galaanoo jechisiisee farshootti naqeeti maallaqatti kennee sigalee galaanoo jechisiisee oromoon tun shorti mimmoorii qabdi gartee oromoo tana dhumaatii isii buqqaatii isii rakkina isii kana hunda irraanfachiisee hay gartee rakkina si fide galaana dhabuudha ka gartee jiree nageenya si dhorke galaana dhabuudha ji'eetiin gartee oromoo tana ibiddan naqa ji'eetiin inni laal lafa dhiituu ture jechuudha dubbiin akkas hin taane oromoon shorti mimmoorii hin qabdu namni akka oromoo waa yaadatu hin jiru namni akka oromoo waa beekulleen hin jiru garuu oromoon miskiina reefa nama fi kana sagal gara gaggalchanii jettee mammaa isaa qabdi nama kiyya jetteen kana dafteen tuftu gaafa tufte immoo yoo ati warqii taatellee deebitee sin fuutu oromoon abiyyi ahmad osoo warqii lafa afee fi abiyyi tufamee jira oromoo keessa